Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. West Karbi Anglong Labour Union atum pen phre-exam asai keklem adim along an kahumri asai kedeng pon. All Karbi Anglong Buildings and Other Constructions Workers Union atum pen ingdeng hini Thekedar Krungsai Amei paman pon. North East Dancing Best Mom 2023 season 7 along Sangpi Pompi Terangpi pen kechengsi nong-e palongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi. Assam pen Manipur ahoi along honthe meme risim kangtang ke-ot asong atum raikom sakhi arideng kachingnang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Matijong niphai 19 arni Nijang Karbi Anglong Labour Union atum pen Nijang Karbi Anglong Tumpreng pen Hamren kacheleng atovar mate Assam Mala atovar keselam pon pangcheng ponlo pusi birta longsi adim aklong an palidamsi labangso atovar keselam pon kemesenji aphan semi chingki chethan pedo pon. Anke Dongkamukam arongsopi akhulatin along semi humri damsi sai kemesenji aphan semi chingki chingvai pedo pon. Lapen ke Assam Mala atovar along pen semi inglong aso akhei atumsi kachongdatdun long-etji aphan semi Assam Mela atovar along a manager aphan semi chingki lapen ke choningri pedo pon. Dongkamukam pen Darlison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Ladak Dongkamukam ahavar along, ladak hotel along si itum pini nangkehumri padolo, Mohetjong Assam Mela along sitame damlo, lapen ke itum la Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, laso atovar along tame itum damlo. Athe nelitum kedam abang ke, itum labour atum aphan si kachehumri damsi damlo, ketang kemeji aphan, lason thaksi non ladak ta, itum la labour atum aphan si nangchehumri damlo, lasi kedo-an atum sitame nangkahumri dun-etji aphan abang si nelitum ladak than pachini ponlo, athema nelitum methang adet ke itum acheraikom ponji aphan si nangsotlo, lasi ilitum abang putin ta laso ateng mat aphan pusi itum pachinilo, lasi Mohetjong kami atur atur ta puji ketan, lasi dak pon itum bang si sini ta. Tangte labangso a-quarry along ke isi Karbi arleng mate local arleng tang ko-an si nangchongdatdunlo? Itum dak non local 15 jon hadi, local angselo. Itum ako ta Karbi dak, Karbi angselo dak keklem rok tema. Dam bom, keklem bom dam dam, non apa problem bang vela. Te nangli abang ke ladak abang pini in charge ma mate? Oh, kalang neli abang dak manager. Ningkan ko-an neli? Neli ningkan dak 13 years something lo. Manager gitu abang non ningkan isi bulan ya. Oh, oh. La ningkan 13 nangli ladak bangso quarry along klemdet pen pini akesung ason do-ik ma? Longle. Oh, te labour atum abang? Labour atum longle. Niam atum ke abang ning arong lo churo lo, lasonsi itum labour atum ta nangchong ingthur pon nangpo, moron thi kesung pusitame jat pusitame cherap chero nangpo. Thank you. Contractor हूँ और हमारे जाखड़ कंस्ट्रक्शन नाम से कंपनी है, वो ABCI के सब कॉन्ट्रैक्टर काम कर रहे हैं, जो अर्थ वर्क का है, रोड का जो अर्थ वर्क है, कटिंग का, उसका काम कर रहे हैं। उसमें हमारा काम सिर्फ इतना ही है, सिर्फ पहाड़ की कटिंग करना, कटिंग, लोडिंग अनलोडिंग का काम है, मशीनों का और गाड़ियों का। उसके अलावा हमारे कोई लेबर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जो ड्राइवर है, हेल्पर है या ऑपरेटर है, वो लोग काम करेंगे। आपका नाम? मेरा नाम है बनवारी मंडा, मैं जाखड़ कंस्ट्रक्शन कंपनी का यहाँ का मैनेजर हूँ। Party, dhorom lapen khei chipupe pin pen sai kachongdat atum kesung keboi along semi karjapdun thipji lapen keklem rapetji aphan pura All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union pu sengpondet pen All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union along thekedar klembangphu atum aphan chingrumsi Matijong niphai 19 arni Diphu Farmer Growth Center asai hem along ingdeng hini 2013 apharman Thekedar Krungsai Amei ingnipon. All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union ameiphu pen kachepahemphu pon amei along alohi aman pen rat asai klembangphu David Rongpi lapen kaprek prek man pen kedun ta chetongdun. All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Unions along thekedar atum keklem kedam kemesen atum ingvai ponsi nong-e semi pipajir. Karbi Anglong along kedo thekedar atum keklem kedam kesung aputhak chethan chemum ponji aphansi labangso amei ingniponlo. Methang Karbi akhei atum tame chongdatdun long nangji lapen chongdatdun thek nangji pu pen Karbi Anglong Labour Union along keklem ningkan 23 an dotanglo lapen penang an abangke penang an Karbi arat atum abang semi sai chongdatdun long lapen choklemdun theklo pusi All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union ameiphu Dilip Killing pen pachinipon. Karbi Anglong Thikadar Meet pu nelitum aningkanvang ta dobom, lasi pining kepado abang ta lapu henlo jo nelitum a-aim objection abang ke ningkan esek pen keduk kelak kadokave chebatdet pen arnisi chetongra kechingki chingvai kemesenji aphan kadokave akemesenji aphan si chingvai ponlo, lasi non kechingvai jutlo, lasi kadokave an pen isi a-message kipi ke lapu henlo. Neli Karbi Anglong Labour Union keklem ningkan 23 angbong pen kedam an ning kematha emethang akhei atum ta kam choklem un theknei, chongdat un theknei pu kematha pen iri repin ningkan 23 an dolo. Lasi pining an Karbi atum ta penang an dolo, si chorolo, lasi Karbi akhei atum ta sai ketiki pen batdet, sitame thikadar, mistri, building hem kekim lahai akam kecharlidun pen ta sakori ateng reng un pusi theklong, anpen lasi kadokave atum ta Karbi atum ta chepaduk pamera mistri thikadar building kekim chepadodun petlote emethang adim emethang si cheklem longpo, emethang adim alon pensi ham ta dobomlo, lasi lebomlo, Karbi atum ta dobomlo, si chorolo. Pini pini kechingvai abang ke ning isipet do nangji, keduk kelak sita kadokave chongdat atum keluvok atum ansi kechongdat apotsi kechongdat atum aphan mane si mane aning langje pen pini toka poisa kipipe pateron patera rot do pulote chelangpet pensi hang nang lahai si kechingvai pon parsiklo. Anke la kachongdat anam e mane anuttin si mane along ke 500, mane along ke 600, mane 400 lason. Lason itum isivet pathik pon lason do ma? Oh, lason isivet kepathik pon do. Nelitum kepathik pon ke do, anpen nelitum a-list ta bonai lap, a-card an ta bonai. Sitame laso a-card ateng pen haladak hill along abang ke kachetonte do. Laso kachetonte aphan ta pini pen chingvai ponlo. Laso kapachetonji aphan si pini pen chingvai. Ante nanglitum next kevang ningkan kimi apor akimi a-step dengthuji pu laso apor e komantu si pangdak ponpo akimi a-card kipiji aphan? Akimi a-card kipi aphan ke ningkan esek pen card GCP revenue union kesolai revenue aphanlo lake, lasi laso union revenue ke January pensi kecheng ponpo. Non January pen card pipo la document full lote card pipo, kali lote card. Ante ke hai, pini la award kipi pon apthak sab training entang ta do, lapen nelitum ingvai, ladak la bana bana thekadar atum pen nelitum pangrumpo lasi, alang thek ma thekthe ma, lapen lang pen. Jongsi alang nohok ta kam klemkle pinlang pulote nelitum dak laso card pipe. Komane ke open neli pulo, komane ke han chojor, komane ok chojor, lahai atum aphan nelitum ke card abang pithapthe. Lasi dak la bana bana thekadar atum pen nelitum chingrum pen langpo je laphan card itum thekadar. Jongsi pi-un pu ansi nelitum piji. Lasi nanglitum abang la card lang pensi kam abang pi nangji pu abang ke. Lahenlo nelitum pachini lam si lang. Abostu abang ke. Karbi Anglong along sai chongdatji le putangte All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union I card abang dovek nangji. Kali pulotangte mo kesung det ahut pusitame nelitum ke nangcherap nangchetun dun thekthe. Lapen ke thekadar atum aphan ajat asai le paklemji puvoiphit sitame labangso I card abang langdet aphisi kam sebe paklem long nangji pusi alanglitum pen pachini pon. Neli pachini alam abang ke lapu henlo, non kevangji January pen tin hajar aphan nelitum card, lasi nanglitum labangso card lang pensi nanglitum kam pi nangji. Ave pulote nanglitum kam abang pi nangji. Lasi laso kam aphan nodak pulote adai abang nanglitum si che nangji. Lasi card abang dovek nangji. La non kevangji pen an abang ke. Lapen isi kachini ringtung dolang, kethan nelitum pachini abang ke jongsi nanglitum ahem kam nangkeklem pen, komane thekadar, komane mistri, kam nangphang nodak, ba tangka bisi pondet, ba poisa pondet pulotangte, athekadar amen, lapen open a card, laso ateng pen nelitum office vang iknon, nelitum aphan nang complain iknon, nelitum aron ateng pen, nelitum nangchechak iklo, nelitum aron ateng pen alangliphan bisar kendra nelitum pade ponji. Lahenlo nelitum ahin pen, media korte aphan pachini dun alam abang ke. Munna Yadav pen chepatirpi ponsi Nagaland Dimapur IMC along 2023 apharman North East Den Best Mom Season 7 kachepate ajai bek pado ponlo. Labangso chepate pon along semi Diphu Police Reserve along pen kedo Sangpi Pompi Terangpi semi labangso kekan chepate dunsi kechengsi nong-e chepalong dunsi Karbi Anglong arat aphan nongme vanpilo. Kekan chepate pon along semi Diphu Amlapatty Bylands along kedo Sangpi Musmi Datta Sarkar lapen ke Dilaji Mithiphang along kedo Dilaji Mithiphang Diphu along kedo Sangpi Joyoti Kemprai Basumatary atum pen semi chepate dunsi top 10 an chepalong dun pensi Karbi Anglong aphan semi nongme vanpi. Doloso atum semi penan do-etlo lapen ke osomar do-et puvoiphit semi alanglitum kethek abang ke hem arlo mate aning arlo chibijoi abang ke chokchelo. Kethek ason do-an semi angtan van pen angtan along chepate ajai mek semi kengkam chejor dun nangpo pusi North East Dancing Best Moms 2023 Season 7 along kehai dun abangpi pen Pompi Terangpi pen ningje pon. সিহঁতৰ কাৰণে কংগ্ৰেচুলেশ্যন দিছোঁ। Thank you. Karbi Anglong মানে ভাল নাম লৈ আনিছে। হয়। বেষ্ট মম ডান্সত আপোনালোকে উইনাৰ পায়, এইটো বিষয়ে আপোনালোকে আমাৰ মিডিয়াৰ কাৰণে কয়, কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে জনাইছে। মানে উইনাৰটো হৈছোঁ, ভাল লাগিছে। এটা সৰুৰ পৰা সপোন আছিলে যে উইনাৰ হ'ম, এটা টাইটেল ল'ম। মানুহৰতো চবৰ বিচাৰে ন টাইটেল এটা ল'বলৈ কাৰণে, তো আজি সপোন পূৰা হ'ল। আৰু সেইটো সপোন পূৰা কৰিবলৈ কাৰণে ল'ৰা ছোৱালীৰ ছাপৰ্ট, ঘৰৰ মানুহৰ ছাপৰ্ট চবৰে পাইছোঁ। তাৰ উপৰিও ছাৰহঁতে বহুত হেল্প কৰিছে আমাক। আমি ল'ৰা ছোৱালীক যেতিয়া স্কুলত মানে ডান্স ক্লাছত থ'ব আহোঁ, তেতিয়া ছাৰহঁতে আমাক কয় আৰু যে মমছ কা বাৰী হে, তো আপোনালোকেও শিকক, এনেকৈ কয়। তো ছাৰহঁতে আমাক শিকায়। আজি ল'ৰা ছোৱালীক থ'ব আহিলে আমি অকণ অকণ শিকি লওঁ আৰু। তাৰপিছতে কিমান ডিচেম্বৰ, নৱেম্বৰৰ 26ত আমি অডিশ্যন দিছিলোঁ। অডিশ্যনত আমি চিলেকশ্যন হ'লোঁ। তাৰপাছতে যোৱাকালি আমাৰ গ্ৰেণ্ড ফিনালে হৈছিলে। এয়া সিং একাডেমিতে হৈছিলে, ইয়াতে হৈছিলে, হয়, ডিফুতে হৈছিলে। তো আমি তাত চিলেকশ্যন হ'লোঁ। তাৰপিছতে ডিচেম্বৰ 17ত আমি গ'লোঁ আৰু ডিচেম্বৰ 17 যোৱাকালি গৈ কিনি আমাৰ কিমান পাৰ্টিচিপেণ্ট কিমান আছিলে? 23 পাৰ্টিচিপেণ্ট আছিলে। 23 পাৰ্টিচিপেণ্ট আছিলে। প্ৰগ্ৰামটো ক'ত? ডিমাপুৰত হৈছিলে। IMC হলত। IMC হলত হৈছিলে, ডিমাপুৰ IMC হল, তাত হৈছিলে। তো উইনাৰ হ'লোঁ আৰু ভাল লাগিব। আমি বিচাৰোঁ যেন আগতো এনেকুৱা মানে মমছবিলাক ওলাই আহক, মমছবিলাক ওলাই আহক, আগবাঢ়ক। আমাক যেনেকৈ ছাপোৰ্ট কৰিছে, তেওঁলোককো চবে ছাপোৰ্ট কৰক। কাৰ্বি আংলং মম আগবাঢ়ি যাব লাগে আৰু আমাৰ কাৰণে। কেইদিন আপোনালোকে এইটো ট্ৰেইনিংটো লৈছে? আমি ট্ৰেইনিং প্ৰেক্টিচ কৰিছোঁ, মানে আমি তেনেকৈ প্ৰেক্টিচ নকৰোঁ, কাৰণ আমাৰো ঘৰত কাম থাকে। ল'ৰা ছোৱালী থ'বলৈ আহোঁতে জাষ্ট সিহঁতৰ লগত অলপ অলপ শিকোঁ, ছাৰহঁতে আমাক শিকায়। আৰু আমাক সহায় কৰাটো মেইন হৈ গ'ল আমাৰ ছাৰ, প্ৰীতম ছাৰ, প্ৰীতম সিং ছাৰ। ছাৰে যদি আমাৰ আমাক ইমান হেল্প নকৰিলে হয়, আমি ইমান দূৰলৈকে নাহিলোঁ। নাহিলোঁ হয় আৰু। গ্ৰুপ ডান্স না single? Single dance. Single dance. হয়। মানে তিনিজনলৈকে, তিনিজনৰ ছিংগল ডান্স? হয়, single dance. Group dance নাছিলে আমাৰ তাত। ডান্স নাছিলে। হয়। তো আপুনি এইটো মাজতে উইনাৰ পাইছে? হয়, মই উইনাৰ পাইছোঁ। আৰু আমি দুজনতো টপ 10লৈকে গৈছোঁ। টপ 10লৈকে দুজন আছে। Assam pen Manipur adui hoilong Jirighat Police Station keparlopon Cachar raikom saiki atum lapen ke 39 Assam Rifle atum chelangsi Assam pen Manipur adui hoilong Krulong lapen ke Namdolong arong along kiri kekrung asai dengponsi honthim mimi bang kethom Naga National Council asong along klembangphu atum semi nep ingdang ponlonglo. Raikom saiki atum pen karju peter tok asai kedeng bom apor an abangke Naga National Council along klembangphu atum pusi chikobir ponlo. Lapen ke labang kethom atum aphan semi Jirighat Police Stations along case number 39/224 S/32 OIPC R/W 27 Arms Act pabon ponsi raikom saiki atum pen karju peter tokji aphan semi nikep aphan puthot chibi ponthulo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.